Bon bini na un otro edishon di Energia E News Live. Awe ta tres di juli binti binti sinku, mi nomber ta Joe Café, deseando tur nos televidentenan di Energia E News i nos oyentenan di Radio Bos di Boneiru un felis anochi. Nos ta pasa mesora pa e titularnan di awe. Di 26 di yüni, Selibon i Afvalzorg Nederland ta trahando huntu pa paga e kandelanan bou di tera na Landfill Lagoon. Fundashon Tienda pa Konsumidó Boneriano ta señalá kehonan tokante karni kòrtá, dañá i no fresku den supermerkadonan. Pa di tres aña Indebon ta organisá su tremendo vakansieplan pa muchanan entre seis pa djesun aña. Gobièrnu di Aruba tabata den reunion pa papia riba e promé kasi shen dia di gobernashon. E televidente i oyentenan pèrmití nos un break komersial i djis ku mas informe. Ora bo komprometé na konservá nos medio ambiente, bo ta inspirá un generashon nobo di kunukero. Ora bo sostené agrikultura lokal, bo ta sostené nos sektor di hospitalidat. Ora bo sostené nos kunukeronan lokal, bo ta promové un estilo di bida saludabel. Pero mas importante ku tur kos, ora bo sostené agrikultura lokal, bo ta sostené henter komunidat. Enia. Bo debe sali tòg anto, Lushi. Amstel. Semper cu nos. Hola! Sé que no esperaban verme aquí. Ahora podrán encontrar su pollo y su snack favorito en el mismo lugar. Ah, no me creen? Pase. Presentamos la deliciosa combinación entre el pollo frito de KFC y el inigualable crunch de los Doritos. KFC y Doritos, un crunch para chuparse los dedos. Rishendrick Hermenegilio Crispulo! Dongo, ki e kos aki ta? Dushi, chel, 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 chel. Laga mi splika bo, laga mi splika bo. Bo a bisa mi ku bo ta stòp ku e kon aki. Bo a primintí mi ku bo no ta tene sekreto mas. Ey, Dushi, wak, tin bia mi, bo kai den tentashon. Awor mi ta bai skène tambe. Kiko? Ayayay omu! Un miyon florin, un miyon florin. Pa mira ey, bo hasi drama por nada. Awor bo no tin no di laba paña mas. Bo chèns di bira miyonario ta mas serka ku bo ta kere. Sorteo ta tuma lugá kuater di yuli binti binti sinku. Anto bo sa tòg, un miyon florin karibense. Abo ta den, mi ta den. Ami ta den. Televidente, danki pa keda den sintonia. Nos ta pasa awor aki p'e notisianan di Boneiru. For di 26 di yüni, Selibon i Afvalzorg Nederland ta trahando huntu pa paga e kandelanan bou di tera na Landfill Lagoon. Promé nan a investigá na unda e fokonan di kandela ta keda. Despues nan a kuminsá ku friamentu i pagamentu di e sitionan aki. Un pa un nan ta atendé ku e fokonan di kandela. Koutelosamente nan ta koba i habri e sitionan kaminda ainda tin kandela. Asina nan mira huma, nan ta basha hopi awa riba esaki. Di e manera aki nan ta paga i fria e restunan di kandela. Ku esaki nan ta evitá ku e kandela ta sigui plama mas aleu. Di e manera aki nan ta kita tur riesgo tambe. Tin ora pa un ratu kòrtiku huma por sali. Mayoria biaha e huma aki ta dispersé rápidamente. Si bo ta eksperensiá molèster tòg, e ora ei bo por tuma kontakto ku Entidat Públiko Boneiru via e number di telefòn 599 777 2243. Fundashon Tienda pa Konsumidó Boneriano ta señalá kehonan tokante karni kòrtá dañá i no fresku den supermerkadonan. Esaki no ta trata solamente produktonan ku fecha ku a vense, pero tambe produktonan ku no a keda bon konservá den friu òf ku su paketenan ta defekto. Giovanni Frans, direktor di Tienda pa Konsumidó ta amplia. E no ta algu nobo, ta un kos ku ta pasando basta tempu kaba, pero nos a kuminsá haña keho, nos ta lesa nan tambe riba Facebook, ta ku bo tin paga hopi tinu ora bo bai kumpra beleg. Pasobra beleg ta un kos ku ta hopi delikado, for nan ta prepará, kòrt'é pa hink'é den rèk, den e kulernan. Si e no ta wòrdu bon tratá kaba bo tin chèns maske su fecha no a vense ku el a daña promé ku tempu. E tin di haber ku temperatura, pasobra bo ta mira na Boneiru ya hende ta drenta sali supermarkt, habri kuler, ta mas kayente pafó, kosnan ta daña muchu mas lie ku otro kamindanan. Anto si e kuler tambe no ta bon bon balansá riba e grado ku e mester ta, tambe bo ta haña ku kosnan ta daña mas lie. Pero tin kaminda tambe nos ta mira ku e fechanan mes a vense kaba, anto ainda mi sa ku ta Pues dor di eror, falta di personal mi sa kiko ta e motibo of gewoon nan lubida esaki. Nan bo ta mira den e coolernan cu tin beleg a perde colo, nan a bira mas scur, nan colo bira manera nan ta bisa na hulandes grauw, e colo no ta mustra fresco mas. Toezicht en handhaving, nan ta controla regular, na momento cu nan controla nan ta dicidi ki consecuencia nan ta nan ta aplica pa hendenan. Dus Ta un pregunta ku bo lo tin puntra nan kiko konsekuensianan ta pasobra nos no ta haña e feedback nos ta duna nan informashon si na unda ku unda nos a haña kehonan òf nos ta manda e konsumidónan bai rechtstreeks riba nan website nan por mèldu einanan pero kaminda ku hendenan a bin serka nos no ta bolbe bai manda nan nos mes ta hasié pa nan. Paga bon tino, kumpra konsiente ke na momento ku bo yega kaminda beleg ta wak su koló. Holé, si bo por holé paso si bo ta sinti un lo zuur of un lo ku no ta klòp pa ku lokual ku bo a kustumbrá, ta nifiká ku e proseso di dañamentu a kuminsá kaba. Ya mehor di mion bo laga e para. So si bo bai kumpra algu ku ta dañá bo yega te kas tin hende tambe ora nan yega kas kuné nan ripará ku e ta dañá nan a duna nan bestianan òf nan no bai hib'é bèk. Eri bo no ta bezig ta aportá na un kambio si bo no bai hib'é bèk òf bo a duna bestia. Bo mester bai bèk bai reklamá bo sèn. Esei tambe semper ta bon, esei tambe mi ke bisa, pidi bo bon. So awoki den supermerkado nan nan ta gusta puntra, señora ke bon òf meneer ke bon? No, semper bo tin derechi a un bon pasobra e bon ta bo prueba ku bo a kumpra kos einanan ora bo a hib'é bèk ku nan ta bai pidi bo tambe, siendo nan ta puntra bo. Bo mester bo bon. Eigenlijk bo mester puntra e kos ei pasobra ora bo bin kambia e produktonan bo ta puntra unda e bon ta. Nos semper ta manda bo bai promé bai atendé ku e supermerkado òf e kaminda ku bo a kumpra e produkto si e ta dañá, kibrá, kon ke sea. Si bo no sali afó e ora bo ta bin serka nos. Nos ta yuda ora pa dal sierto stapnan. Riba 26 di yüni, Fundashon Tienda pa Konsumidó Boneriano a manda un dokumento di posishon pa tur banko na Boneiru den kua e fundashon ta deklará ku servisionan finansiero aktual no ta kumpliendo debidamente ku e nesesidatnan di konsumidónan riba e isla. Tambe ku nos haña klientenan, nos konsumidónan ka bin keha kinanan ku a splika ku tin bankonan no ta bo no ta alkansá nan, bo ta bèl, nos ta tin un banko nos ta bèl komo un ocho bia nan no ta kohe telefòn, e ta bai over riba un aparato di kontesta, pero e aparato ta papia ingles, awor si mi no ta papia ingles kon mi ta sigui bai sa na unda mi mester, kiko kiko ki ora mi mester primi kiko òf kua departamento mi mester, pasobra tur kos ta na ingles, dus einan komo konsumidó bo a pega. Anto ki kiko ta sobra bo ora i buska un hende pa yuda bo ku ta haña sa bo selashi finansiero kisas tambe despues pasobra bo tin keda bai bai binse ke hende pa pa bai online pasobra online banking tambe tin ora ta na ingles ora bo bai riba e website tambe bo ta topa ingles siendo ku akinan na Boneiru nos lenguahenan ku ta rekonosé ta hulandes ku papiamentu anto lo mi bisa asta si nos ta un. Un un kon ta bisa komunidat asina di mix bo ta haña spanstalige hende nan ta papia spañó ku ingles tambe asta si bo ke ta komo organisashon bo ke ta friendly pa bo hendenan bo konsumidó bo klientenan bo tin ku sòrg pa tur hende tin entrada anto esei no ta e kaso na tur banko òf bisa mayoria banko pasobra tin banko si ta siete en un sierto grado pero nan tin muchu mas kompashon òf ta tene kuenta ku nan klientenan. Siendo ku den regulashonnan legal tin pone ku bo mester kuida bo klientenan bon, e ta parti di cliëntenzorg manera nan ta bisa, anto nos ta ripará ku esei no ta sosodé na Boneiru. Dus e promé stap ku nos a hasi manda un karta, un karta di posishon kon nos a mira e situashon kon por kambi'é, anto nos ta spera ku for esei nos bin ku Un mehorashon di situashon, anto banda di esei nos a manda e karta tambe kopie konform pa Autoriteit Financiële Markten. Y televidente, permiti nos un break comercial y un djis cu mas informe. Nos ta vibrante, ekspresivo, kaluroso i diverso. Huntu nos a konkistá i awor ta ekspandé den horizonte nobo. Nos ta ofresé bo mas di e mihó Bankomátiko Plus mas avansá ku aseptashon mas amplio, protekshon di kompra i siguridat amplio pa kumpra online ora bo ta biaha òf ta den paraiso. Eksperensiá mas ku Maduro en Curiels Bank Bankomátiko Plus. You won't admit you love me And so you only tell me Perhaps, perhaps, perhaps If you can make your mind up We'll never get started And I don't wanna wind up Departed, broken hearted Ora bo komprometé na konservá nos medio ambiente, bo ta inspirá un generashon nobo di kunukero. Ora bo sostené agrikultura lokal, bo ta sostené nos sektor di hospitalidat. Ora bo sostené nos kunukeronan lokal, bo ta promové un estilo di bida saludabel. Pero mas importante ku tur kos, ora bo sostené agrikultura lokal, bo ta sostené henter komunidat. Enia. Kada salta djaluna, nuebor di anochi, Safe Space ku Xenia, un podcast dediká na tene kòmbersashon real, sin filtro i mas importante, safe. Kada salta djaluna pa nuebor di anochi, Safe Space ku Xenia. Y televidente, danki pa keda den sintonia, nos ta pasa awor aki pa mas informe. Den un tercer carta manda pa Conseho Insular, abogado señor Bijkerk ta splica dicon Conseho Insular tin cu tuma posicion tocante guera na Ucrania y proclama cu Conseho Insular ta sostene Hulanda y Ucrania y ta actua conforme pa medio di yudansa finansiero i práktiko pa lanta e Fondo Boneiru i Hulanda Ukrainia. Suidadanonan mes por hasié, pero tantu den sentido práktiko komo polítikamente ta hopi mas mihó si Konseho Insular ta sostené esaki. Hulanda ta sostené Ukrania pa motibu ku Ukraina tabata ta un pais independiente, hasta garantisá su independensia dor di Rusia, tòg Rusia a entra i tuma, kier invadí i a i kier aneksá henter e pais. Miéntras ku e ukranianan ta pidi, no, nos ke ta independiente i nos ke bira miembro di Union Europeo. I nos kier mehorá nos nos demokrasia, pasobra nos kier forma parti di e mundo demokratiko. Anto ayanan ya kontra lei internashonal bo no por invadí otro pais. Anto esei ta lokual ku Rusia a hasi. Mi no ta bisa ku Den ningun guera ta asina ku un tin shen por shento rason i otro ku no tin nada di rason. Pero e nos hopi hende ku ta pro Rusia, nan ta lubida ku Rusia a entra otro pais. Pasobra nan a kere ku nos tin hopi poder, anto si e pais no ta hasi loke nos ke, nos ta tum'é gewoon bek. Pero bo no por tuma un otro hende su pais zomaar bek. Esei ya kaba. No ta korekto. I tambe e forma ku nan ta hiba e guera ku e bombardeonan diario riba siudatnan tin biaha tambe na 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 hoe heet het kosnan militar di Ukrania pero masha masha hopi gewoon riba riba siudadanonan. Norbert Tadema ta di opinion ku mester kuminsá drenta barionan i kontrolá wak si tin personanan ku mester di yudansa ku krio di nan bestianan di kas. Dus dat is een behoorlijke stem voor een partij. Maar er wordt niets mee gedaan. Het wordt gebagatelliseerd. En dat doet mij heel zeer. En ik zie steeds weer eh, dan, dat ze op snoepreisje gaan. Nogmaals, dat moet niet kunnen. Nou ja, het is eigenlijk eenvoudig. Ik heb het net al een beetje genoemd. Ehm, ik opper ervoor om een aantal mensen, ik zeg vier stuks, eh, gewoon een, een goede baan te geven. En die moeten eh, elke dag gewoon de wijken ingaan. die lopen langs een huis en dan zie je zo'n hondje aan een kettingje zitten. Maar dat beestje is mager. Nou, dan moeten ze die mensen vragen van, joh, waarom is dat beestje zo mager? Nou, zegt die man, ja man, ik heb geen werk, ik heb geen geld. Kunnen wij u helpen met voer? Ja, graag. Nou, dan wordt het beestje ook weer wat beter. Maar hij heeft wel een dikke ketting. Kunnen we daar wat aan doen? Ja, oké, okay, geven we een goede ketting. Oh, maar hij, de oogjes die zijn ontstoken. Wat moeten we daarmee? Zullen we met hem naar de dierenarts gaan? Oh, kunt u dat doen? Gaat natuurlijk. Wij doen adviserend. Wij moeten het mensen helpen. Er is veel onkunde en daarom. Dus als we de mensen niet helpen, komen we nooit verder. We moeten ook meer naar scholen toe. Kinderen moeten ook beter geïnformeerd worden wat een hond of wat een dier is. Het zijn levende wezens. In, in vroeger tijd eh, was het eigenlijk min of meer een ding. Tegenwoordig, met de, met de wetgeving van de BES erbij, het zijn levende wezens. Ze kunnen nadenken, ze hebben pijn, ze kunnen alles. Net als wij mensen. Ze kunnen alleen niet praten. En daarvoor doen wij dat. We hebben twee opvangplekken, eh, de stichting FKK en het eh, Animal Shelter. Dat zijn twee opvangplekken, maar die zitten bom en bom vol. De mensen zijn het daar ook meer dan zat. Er worden nog steeds puppies gedumpt, overal. En waarom worden die gedumpt? Omdat de mensen niet weten dat de sterilisatie gratis is. Dus als wij de wijk ingaan en we zien een zwanger hondje, dan kunnen we al van tevoren zeggen: Heeft u al een bestemming voor die eh, zwangere, eh, tenminste voor die puppies? Als zo'n mens zegt nee, dan kunnen wij er alvast op inspelen. dat die puppies niet in de Mundi terechtgekomen. Want wij weten de helft niet van wat er in de Mundi aan de doodgaan is. En dat is toch dat is zielig en dat mag helemaal niet komen voor een, een eiland als Bonaire. dus we moeten de wijk in, we moeten niet wegkijken. En daarvoor is het de verkwisting die nu gebeurt met die snoepreisjes, is dood en doodzonde. En nogmaals, er is ook armoede op het eiland en daar moet ook wat aan gedaan worden. Ik zet me in voor het dierenwelzijn. Anderen zetten zich in voor de armoede op het eiland. We lopen hand in hand, maar er moet nu eindelijk eens een keer wat gedaan worden. En niet onzinnig geld uitgeven aan snoepreisjes. Ja, de bevolking die moet beter ingelicht worden. Maar dat, dat is dus als wij de wijk ingaan, dan wordt de bevolking ook beter ingelicht. En ehm, ja, de asiels zitten vol. Maar als wij beter, de, tenminste als wij de wijken ingaan, zal de instroom minder worden. En zullen de asiels langzaam wat leger worden. Dat gaat niet van de ene dag op de andere dag. Als we nu opeens een nieuw asiel erbij zetten, wat natuurlijk heel mooi zou zijn, maar eh, dan zit die binnen de kortst mogelijke tijd ook weer vol. Want dan denkt de bevolking of de mensen die, ach, het hondje komt weer in, in komt goed terecht. Nee, maar zo is het niet. maar het punt op het ogenblik is ook dat um, zwerfhonden die eigenlijk opgenomen moeten worden, nog gewoon op straat lopen. Want het is vol. En dat is toch droevig. dus als we de wijk ingaan, we kunnen adviseren, we kunnen de mensen overal alles vertellen. En we kunnen ook zeggen wat de wetgeving is, wat wel mag, wat niet mag. Dan schieten we daar heel veel mee op. En dan wordt de instroom langzaam, maar zeker wat minder. Pa di tres aña, Indebon ta organisá su tremendo vakansieplan pa muchanan entre seis pa djesun aña. E vakansieplan Lo ta di shete te ku djesun di yüli i inskripshon ta kompletamente grátis. Esaki ta e di tres aña ku Indobon ta bai organisá nos tremendo vakansieplan pa muchanan entre seis pa diesun aña. Esaki lo kuminsá otro siman djaluna shete di yüli te ku diesun di yüli. E ta un siman kompletamente grátis yená ku aktividatnan. Pasa riba un par di aktividat ku nos lo bai hasi den vakansieplan. Ok, nos tin djaluna dianan di deporte na Jossy, anto tambe nos tin paintball i arte. Djamars nos ta nos tin paintball i arte i tambe baile i músika. Djarason nos tin traha kos di boka dushi, landa i nature cooking. Djaweps nos tin bolas, tambe landa ku nature cooking. Anto riba djabièrnè nos lo sera ku un feria ku bònser ku awa na Indebon akinan mes. Ke muchanan lo por gana premio ku tur eseinan. Kòrda laga nan bin ku sportkleding bisti, ke men sportief bisti. Nos lo zòru pa tur kos. Pasobra e ta kompletamente gratis, nos mes lo zòru pa tur e sobrá kosnan. Ta invitá mayornan pa subi riba nos página di Facebook òf Instagram. Einanan nos tin e poster poné unda tin un QR code ku bosan por scan i inskribí e yu òf tambe tin un link ku ta sali ariba por klik riba esaki i e lo hiba bo dirèkt na e página pa inskripshon. Kòrda esaki ta kompletamente grátis, inskribí bo yu lag'e bini pasa un siman ameno ku otro muchanan. Volleyball Club Boneiru su meta ta pa engrandesé vòlibòl na Boneiru i kompetí riba tantu nivel lokal i internashonal. Rugiani Frans, coach i presidente di VCB, ta duna splikashon. Sí, nos a team nobo di volleyball, Volleyball Club Bonaire, kort af na VCB. Nos a kuminsá pas aña pasá sèptèmber 30, anto pa kuminsá engrandesé e volleyball. Por lo ménos nos tin un team di muhé grandi, un team di hòmber grandi plus hòmber chikitu plus muhé chikitu. En total por bisa nos tin manera 30 kombiná 50 persona ei. Ya, por bisa basta tempu no ta tin nada di volleyball na Boneiru, anto nos a krea e idea pa bin ku e team nobo, anto pa wak e interesá, esun ku tin interesá men den volleyball pa yega pa hunga atrobe, komo grandi komo chikitu. E meta ta pa sigur pa engrandesé volleyball pa sigui padilanti ku otro islanan pa kompetí internashonal komo ABC òf mas afó ku sea Norceca, Casova etcetera. Awoki nos a bezig ku un wiki training paso nos a Hinka esaki den otro dor ku e hungadónan ta bes a train, anto nos a pone wiki training por ta pa un bia òf dos bia pa siman, bia pa luna, pa nan mustra ki nan a siña durante training. Lanta boso team nobo, esnan ku ta team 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 antes, bolbe bin ku boso team, esnan ku interesá pa lanta un team nobo, lanta team nobo, esnan ku interesá pa hunga vòli. Yega, pasobra nos ta ei. Volleyball ta ainda ketu bai. E televidente no bai un kaminda, un djis, nos tin mas informe. E internet di mas rápido i mas barata di Boneiru. Internet rápido te 500 MB pa solamente 98 95. Sí, asina mes. Internet rápido pa solamente 98 dòler ku 95 sènt. Leading by speed. Telbo. La Zulia arriba, cintura sola, con tu botella grande, cerveza Zulia, no te canses ahora, que esto solo empieza, con tu botella grande, cerveza Zulia, la Zulia arriba, cintura sola, con tu botella grande, cerveza Zulia, no te canses ahora, que esto solo empieza, cerveza Zulia. Ban bebe Frost awor, ban dal un Frost bon friu. Ban bebe Frost awor, ban dal un Frost bon friu. Kumpra di bo na bo snack òf minimarket preferí. Frost, dies kaloria i apenas dos gram di suku, pa grandi i e chikitinnan. Dushi! Refrescante y cu vitamina. Cu hopi sabor di fruta. Esey ta Frost. Kumpra produktonan online ta super fásil ku eZone. Klik Bestel by Gold i provechá di deskuentonan riba Amazon. Download e app di eZone i gana bo rewards. Bo no tin credit card? Hasi uso dje servisio di Easy Shopper i paga na Boneiru mes. Pa mas informashon, yama òf bishitá www.getezone.com. eZone makes it easy. eZone makes it easy. Ami ta Ruby Pouchet, Miss Universe Bonaire 2024 y bo ta mirando ETV. Taki tin bon energia! Televidente, danki pa keda den sintonia. Nos ta pasa awor aki pa mas informe. Volleybal na Boneiru ta den reorganisashon. A kuminsá ku training i weganan amistoso di timnan ku tei pa kuminsá prepará i animá hungadónan pa sigui ku e deporte di vòlibòl na Boneiru. Nos ta awoki, mi ekipo ta Teófilo, un ekipo hopi konosí antes, pero awoki nos ta bezig ta reorganisando vòlibòl bèk na Boneiru i nos a kuminsá ku nos trainingnan i nos weganan amistoso di timnan ku tei pa Kuminsá prepará animá hungadónan pa bin bèk pa nos sigui ku e deporte di vòlibòl aki na Boneiru. Aktualmente nos bisa vòlibòl ta ketu. E ta hopi nos ta deskonosí na Boneiru, anto awoki nos ta ta poniendo tur esfuerso pa reviv'é bèk, pa pa hasié bèk manera ke ta ta den pasado, komo un ocho aña pasá i mas e tabata hopi aktivo aki na Boneiru. Pero awor el a kai hopi den ultimo añanan, pero awor ku nos ta bèk pa kuminsá reaktiv'é, pa pon'é bèk den funshon i pa nos tin e pueblo di Boneiru ku un aktividat mas pa mira na Boneiru ku ta vòlibòl. Sí, tabata tin, laat nos bisa hopi mal komprendimentunan den vòlibòl ku organisashonnan ku ta tei, anto e kos no tabata kanando asina amistoso, anto e ekiponan a hala atras. Pero awor ku tin e kambio, direktiva otro a bai, anto ku tin un Indebon a reorganisá un otro stuurgroep awoki, ku ta tin e reunion ayera, anto djawoki padilanti e stuurgroep nos lo sigui atendé kuné, e stuurgroep tambe lo sigui pa dirigiendo, pa lantando, pa organisá e vòlibòl pa trese armonia bèk pa nos sigui padilanti. Animá kada uno pa kuminsá bisa lanta e ekiponan bèk òf lanta e ekipo nobo pa bin bèk. A bisa ami mes ta hasiendo hopi esfuerso pa Rincon tin un ekipo sikiera hubenil awoki. Mi ta na Rincon djaluna anochi di shete or pa nuebe or mi ta e abounan pa kuminsá animá vòlibòl na Rincon. P'esei si tin hende ku ta skucha, ku lo mira ku ta di Rincon, hóbennan, i yega spòt traha na Rincon na Kokorubí pa ya tur djaluna di shete or pa nuebe or, mi ta enkurashando nan einan. I akinanan mi ta train e ekipo Teófilo tur djamars nos ta aki ku training di seis or pa ocho or djamars. I tin ekiponan tambe ku ta train otro dianan, p'esei bo por tuma kontakto ku nan, djaluna tin otro ekipo ta train, anto asina ta ku bo no ta den deporte ainda, yega serka. Ku no por organisá i sigui mas pronto posibel hasiendo vòlibòl atrobe na un nivel haltu na Boneiru i grandi pa e pueblo por gosa di dje. I na Aruba, djarason atardi te anochi gobièrnu tabata den un reunion pa papia riba e promé kasi shen dia di gobernashon. A trata diferente tópiko, pero speshalmente e presupuesto supletorio, kual ta bai wòrdu atendé den Parlamento di Aruba. Diferente rumornan, speculacionnan, pero e reunion realmente awenochi tabata ta pa haci un evaluacion di e prome shen dianan di gobernacion. Nos ta bayendo Parlamento tambe cu e presupuesto supletorio y esey ta un momento hopi crucial pa e gobierno pasobra bo ta wak bek riba e periodo cu nos a inicia e gobernacion aki. Logicamente E tema di colega de mesa a bini na mesa, den introduccion caba mi a duna henter e colega. koalishon un update ku desde ayera a inisiá e proseso pa mira kon por buska un remplasante. Den kontakto ku señor De Meza tambe a papia riba e diferente temanan ku a keda pendiente den e kartera aki ku ta hopi importante i e koalishon tambe a haña informashon awe di ku nos a yega na e punto aki i ku awor ta na partido avp pa produsí un kandidato. Pero no tin nòmber di kandidato ainda, si ta vakminister òf no ta vakminister. Tur esei e partido tin ku bai disidí riba dje ainda. Tin idea si lo bira un parlamentario mes? No, esei e desishon ei no a wòrdu tumá ainda, dus awenochi a informá si ku e proseso a inisiá i pero e ta naturalmente un proseso primeramente di partido avp pa produsí un kandidato i pero tòg a pone henter e koalishon na altura di esaki lokual tòg pa nos tabata importante awe pasobra nos ta yegando na e shen dianan di gobernashon i a hasi un evaluashon di kiko tur tabata e desaroyonan durante e promé shen dianan i por sinti un animo tòg hopi grandi den e koalishon. Uno di e koperashon ta bayendo hopi bon, e komprendimentu entre e partidonan ta bon, e sosten tambe di e koalishon den parlamento pa ku e ministernan i tambe E kontakto di ministernan ku e miembronan di parlamento ta hopi importante i awe tambe a papia ariba e tema aki i a repasá un rato kiko ta e resultadonan di e promé shen dianan. A papia di e mehorá e poder di kompra ku kual a hasi un empuhe grandi ku e 250 florin ku a duna nos penshonadonan, trese pakete remedi. Aparte di e promé shen dianan, a papia pa mehorá e poder di kompra na Aruba. Tambe a kompartí ku e koalishon e diferente invershon ku nan ta bai presentá Parlamento durante e reunion supletorio. Nos a kompartí ku e koalishon awenochi diferente di invershonnan ku nos ta bai presentá den Parlamento durante di e reunion di e reunion supletuario den kual tin oumentonan hopi importante pa lokual ta trata e sosten pa esnan di ménos rekurso. Pa lokual ta trata e schooluitkering pa yuda mayornan ku tin difikultat ku ta riba bijstand pa paga skol pa nan muchanan, ta bai tin un oumento konsiderabel. Pa esnan ku tin mester yudansa tambe ku material di skol tambe ta bai tin un oumento. I pa mayornan ku tin mucha ta bai skol ta bai tin un oumento tambe di lokual nos ta yama e school schoolkindertoeslag. ku nos a introdusí na 2011 ku semper a resultá di ta un apoyo hopi grandi i enorm bedrag pa lokual ta trata un hende ku riba bijstand ku awor ta 450 florin lo wòrdu oumentá na 600 florin. Tur ta bai tin impakto hopi hopi grandi di sosten pa esnan di ménos rekurso den nos pais. Nos a repasá tambe un lista di invershon nobo ku ta bai tin ainda na 2025 den kual tin skolnan importante manera Juliana School, Beatrice School, pero tambe tin renovashon di barionan manera De Vuist, Bushiri. Nos ta bai kuminsá tambe ku e konstrukshon, restaurashon di e edifisio di Bestuurskantoor na San Nicolas ku lo bira un MFA. Hopi aña San Nicolas a keda pendiente di su MFA i tin diferente otro invershonnan hopi importante ku ta bai wòrdu hasí den sentronan di siudat, den barionan, den skolnan i esaki ta hasi ku e gobièrnu aki realmente a haña su ritmo pa trese e kambio i bòlta kos manera nos a primintí. I televidente, asina nos a yega na final di un otro edishon di Energia i Nieuws. Mi ke invitá bosan keda den sintonia pa un otro programa di Grapefruit. Mi nomber ta Joe Café, deseando bosan tur un felis anochi.